I awo, Cadochi Kock ku deporte. E disputa legal entre golfista number uno Rory McIlroy i Horizon Sports Management a keda kla. Nan a yega na un akuerdo na satisfakshon di tur dos partido. McIlroy a yega na un akuerdo pa paga Horizon Sports Management 20 miyon dòler. McIlroy i Horizon Sport a split na 2013. Ei e problemanan a kuminsá, pero tur kos a keda kla, reglá kaminda tur hende a keda kontento. Mihó paga 20 miyon ku 53 miyon. Rory a pens'é hopi bon. I hasi ehersisio manera kana, kore, bishita gym, hasi fitness, tur ta bon pa bo salú. Na Joe Fitness hopi dama ta sigui e programa di fitness. Entre nan tin kabayero tambe. Fabio Eduardo tin mas ku dieseis aña ta hasiendo fitness i ta sintié bon di salú. Den diesnuebe noventa i nuebe m'a kuminsá ku fitness den februari, januari. E banda kaba esei ta e kompania di kantoor Price Waterhouse di tempu ya na Ayo. Despues m'a move pa ku Irma Baez na Playa, despues Frank Leendert. Despues a bini Pedaplot, Rudy Carter bin Pedaplot, m'a keda e banda te 2004. Rudy Carter a sera y ora mi bai na Nick na colegio. Ora Nick a sera mi a bai na Certified Corpus Sanis y despues mi a bin pa aki. Ya, aki nan como ta sinti e ambiente? Pasobra e ta un motivacion aki nan, mi ta mira no? Si, si. No, aki banda tur e gym nan bai pone, por ehempel, Nick un sala grandi bo tin cuarenta por ciento hende, pero aki bo tin pilates, bo traha cu weights. Dus na e ta varia mas, manera. Pa bou nos usa solamente un weight, aki ban bo usa tres, tres pond, sinku pond, ocho pond of mas, de ku kada un ku nan eigen doel. Dus e ta basta variá i basta duro tambe tin ku bisa. Bo ta mirando e resultado si so bo ta keda kontinuá no? No no bo bo ta sinti bo mester hasié pasobra si bo no ta hasi esaki bo tin ku hasi algu otro bo ta bo mester bin. Aha. Cuanto biaha pa siman ta sigui fitness aki? Dos, tres, tin biaha cuater. Cuater pa siman. Aha, e ta, aha. I sinti bon bon? No, sinti bon bon. No, esei ta berdad. E ta costa tempo, pero despues cu bo hacié, bo ta cansa, bo ta un ora bo ta sinti bo bon. Bo ta mira pakico bo ta bini? Si, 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 absolutamente, si, si. Bo ta sinti, bo ta obliga pa bin. Esei ta e parti positivo. Si no, bo ta bai atras. Ok. Hopi bon. Mi ta kere aki ta un bon ehempel pa hopi hende, Ronnie. Ya tin dieseis aña ta haciendo e koke i regularmente ke men ta stop, no kier bo bai ta ei. Hopi Ta bon. bon. Ta ei ta biba saludabel, Ronnie. Sigur ku si. Bon, tremendo. Anto no wòrdu te motivá un lugá sera. Buska un otro la sigui tur e aña, imagina bo. Hopi bon Hopi bon ehempel. motivá. Sigur.